Nyoe ka deungoe neuk yah azan, nyoe keuphon yah azan seulama udeb yah lheueh nyoe kadang hana yah azan lé. Allahu akbar, Allahu akbar. Meunyoe lagèe nyoe tu, oh ancu, oh ancu. Mak tuan tanyoe deungoe, geudeungoe, geudak geujiwoe, kheun bak inong tanyoe. Rasa mak na ureueng tarek nyawöng sagoe jih nyoe. Padahai tanyoe deungoe azan. Boh tarek nyawöng, boh tarek pukat nyang tanyoe azan. Meunyoe bak lagu taeu sie geututoe adat muda. Meunyoe bak dakwah neupoh beurakah neupeugah haba. Adik-adik dan tuan bandum yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya. Kemudian yang keupeuet, yang keupeuet. Ujian tanyoe untuk meuteumé aneuk nyang saleh nyoe, adik, dak jeuet, dak jeuet. Watèe lahé aneuk tanyoe keunoe u bumoe, nyang tukang peuazan aneuk tanyoe nyan bèk ureueng laén. Bah tanyoe ayah hai, kita seorang ayah yang mengazankan anak kita sendiri, su tanyoe nyang geudeungoe, nyang ideungoe lé aneuk kandong kita sendiri, lengket bak até aneuk tanyoe. Lengket. Bèk tayue gob laén, bah tanyoe. Ilôn na lôn tu'oh azan, Teungku. Azan ju. Kutakot salah, Teungku. Adak salah pih hana iprotes lé aneuk tanyoe. Teunang dong awak nyoe. Sebab tanyoe nyang biasa jih kalau azan nyoe, adik ya. Kalau azan nyoe, Bapak, Abang, kon hana tatu'oh azan, cuman agak ragu tanyoe watèe azan. Nyan dong. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Nyang na ragu tanyoe, asyhadu alla, asyhadu anna, asyhadu anna, asyhadu alla. Asyhadu alla, asyhadu anna, asyhadu anna, asyhadu alla. Alah takheun ju ilèe teuh ka meuri meunyoe kon. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hana iprotes tanyoe lé aneuk tanyoe. Hana ikheun lé aneuk tanyoe asyhadu, hana. Deungoe tu. Paleng lam até aneuk tanyoe, "Ya Allah, ya Karim, ka naseb lôn, ya Allah, nyoe meurumpok ayah." Nyan tu. Azan hana gèt itu'oh. Nyan tu. Tanyoe dek beumeuagam jeuet keu ayah, nyan tu adik-adik lôn ilèe. Tanyoe dek jeuet keu ayah beumeuagam, bèk meunyèk-nyèk udép, bèk lebai. Nyan nyan jih. Nah, kadang teudeungoe agam, "Apak, ni anak bapak sudah siap kami bersihkan, Pak." Bapak nyang azan ngon Allah, Bu, bèk lé lôn doh, Bu, ibu entong jeuet tukang peuazan, Bu. Ai, dibaneng nyan. Bèk lagèe nyan tanyoe jeuet keu lakoe. Bèk lagèe nyan tanyoe jeuet keu ayah, lebai. Beumeuagam tanyoe jeuet keu ayah. Takalon aneuk tanyoe ka siap geupeumanoe lé perawat. Peugah, "Ka siap, Bu?" "Ka, Pak." "Pakon, Pak?" "Keuneuk geupeuazan." "Ma, Pak, soe?" "Ayah hai." Ubit dak, kok dak ubit pih ayah hai, beumeucah raya-raya maju keu ayah, haseng dong. Beumeuagam tanyoe. Keu nyan. Kemudian peuazan aneuk nyoe, Dek, ya. Iji na sebagian tanyoe kadang-kadang lagèe nyoe, ilôn kon hana lôn teujeuet peuazan aneuk, Teungku. Ancu su lôn, Teungku. Ancu that su lôn, Teungku. Watèe lôn azan bèk gob laén, meulôn deungoe yo keudroe lôn. Geuh nyoe, Dek. Kalau memang ancu that su tanyoe, kadang malèe tanyoe eunteuk bak mak tuan tanyoe, sabab mak tuan tanyoe na inan, tamè ho laén. Kon luwah. Tempat-tempat persalinan itu kan luwah. Tamè bak sagoe keudéh. Kemudian taazan aneuk hana musti teuga-teuga, tapi beusép-sép tanyoe tong deungoe jih ka jeuet na. Tajok ju. Tamè ju bak sagoe. Takalon cit u likot na iseutôt lé mak tuan tanyoe hana. Eunteuk teungoh mangat taazan ka teudong i likot, meuteun napah ngon tanyoe maté. Tamè ju bak sagoe keudéh. Peugah. Menghadap ke arah kiblat. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe ka deungoe neuk yah azan, nyoe keuphon yah azan seulama udeb yah lheueh nyoe kadang hana yah azan lé. Allahu akbar, Allahu akbar. Meunyoe lagèe nyoe tu, oh ancu, oh ancu. Mak tuan tanyoe deungoe, geudeungoe, geudak geujiwoe, kheun bak inong tanyoe. Rasa mak na ureueng tarek nyawöng sagoe jih nyoe. Padahai tanyoe deungoe azan. Boh tarek nyawöng, boh tarek pukat nyang tanyoe azan. Azan ju. Nyang keunyan nyang na tanyoe, azan ju. Iji peuazan aneuk nyoe bang hana musti beuteuga-teuga. Hana musti tanyoe jeuet irama umpama jih, na siqah, na hijarkah, na ras, na bayati, na nahawan umpama jih. Nyoe meunyoe lahé umpama jih isya, ras. Meunyoe lahé di teungoh hari bayati, hana payah. Dan tanyoe hana peuteuh peuseuhab-hab keunan. Bèk tapeubengeh-bengeh keunan di azan. Nyoe ka deungoe yah azan, bak meunasah hantom ijok mikrofon bak yah. Ipike lé awak hana itu'oh yah azan. Nyoe ka deungoe keu yah azan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyoe meunyoe lagée nyoe ta-azan aneuk, habéh azan, habéh umu. Teukeujot i. Slow nam peuazan aneuk. Nyoe lagée nyoe deh. Singoh, jangan kaku kalian gini. Nyoe adik-adik lah, nyoe adik-adik. Cok ju aneuk tanyoe pangke meunoe. Hai kon? Kalau agam, peuazan rot neun, rot geulinyueng neun, peuiqamah rot geulinyueng wie. Azan rot neun, peuqamat rot geulinyueng wie. Nyoe. Nyoe kon aneuk tanyoe meulinteung lagée nyoe. Nyoe blah noe geulinyueng neun, atau blah nyoe geulinyueng neun. Taboh lagée nyoe tau. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Sampai Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Nyang baru tabalek keunoe mak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Sampai habéh. Lagée nyan tau. Lôn Teungku ka lheueh lôn peuazan aneuk lôn dilée Teungku. Keumudian aneuk lôn imoh hana ipiôh-piôh Teungku. Maken kupeuazan maken imoh. Aléh hana seutujui lôn tukang peuazan. Nyang kiban Teungku, geunyoe dek, geunyoe. Hana masalah, teungoh azan kumoe ju, teungoh imoh peuazan ju. Sebab aneuk nyang mantong ubit dek nyang ban lahé keunoe u bumoe, memang dia itu menangis. Na saboh-saboh kadang sidroe-droe nyang hana mo. Sebab pakon? Karena ketika itu pusatnya ditekan oleh syaitan bernama Ummu Sabiyan. Jadi Ummu Sabiyan nyoe cah hana buet laén jih. Pat na aneuk miet ka trok keunan. Taculak-culak pusat aneuk miet nyan. Cit nyan buet jih. Makanya aneuk miet ban lahé nyan jih tukang culok. Iculok. Aneuk miet. Nyang ka mulai, hu u a, hu u a, hu u a, hu u a. Nyang keu nyan buet jih. Adak hana piôh-piôh nyan. Ummu Sabiyan nyoe hana yo keu su azan. Hana yo keu su nyoe keu su jih. Nyoe hana peue peuazan ju. Maka jih ureueng syik tanyoe dilée kakak ibu, ketika maghrib, nyoe pantangan orang tua kita dulu. Ketika maghrib, adak jeuet pintoe beuka tatôp. Tingkap beuka tatôp, pakon? Ummu Sabiyan setiap harinya ketika maghrib mengincar rumah anak-anak orang-orang yang ada anak-anak di dalamnya. Jih watée maghrib itamong, maka tôp. Maka ureueng tuha tanyoe dilée geuyue tôp. Watée maghrib dak jeuet bék lé aneuk miet nyan di luwa. Tanyoe mandum tapeusakeue jinoe. Maka ramé aneuk miet nyang teubli aneuk mata bateue. Nyan. Nyoe cit kana. Ureueng tuha tanyoe nyang seubeutôi jih ibu bapak ya, peue nyang geukheun bak geutanyoe lé ureueng syik tanyoe, nyoe dalam kitab, ma geuhnyan hana geuteupeue lam kitab peue. Geukheun laju pantang, hanjeuet. Geuhnyan dong ju. Maka tanyoe nyoe kon lagée contoh nyang hana geubi lé ureueng tuha-tuha tanyoe dilée. Aneuk inong hana geubi duek bak pintoe. Kot raseuki teulat meuteumé judo. Tuha tanyoe. Padahai itu dikatakan dalam kitab tasawuf. Lagée nyan. Jadi orang tua kita dulu itu sebenarnya ada dasar mereka yang melarang, yang geupeularang-larang bak tanyoe lé ureueng chik tanyoe dilée, lé ureueng chik tanyoe dilée. Ha, makanya jaga mantong, asai nyang kana nyan jaga mantong meunan. Tapi untuk sementara sampai malam nyoe ibu bapak ya, nyang geutam duek ateueh bantai nyan oh hana meuteumé trok jinoe. Aléh na lam kitab, aléh hana. Tapi lôn yakin rasa jih kadang hana. Nyan hana geubi duek ateueh bantai kadang-kadang bék beureutôh bantai. Nyan tong kadang-kadang ya. Tapi kadang na gurée-gurée tanyoe nyang meurumpok lam kitab, alhamdulillah, tapi untuk sementara nyoe gohlom. Ulôn tuan gohlom. Abang, bapak, ibu, tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah, meunyoe aneuk tanyoe dek dimo watée nyan, hana masalah, peuazan ju, peuazan ju. Teungoh imoh, peuazan ju. Sebab na seubahagian aneuk miet teungku teulat imoh teungku kiban. Meunan lahé hana imoh goh, teulat trok jih. Dah ijak bak undangan ilée pada teungoh nyoe. Pokok jih aneuk miet mo nyang keu culok pusat nyoe. Ha, geuh nyan. Aneuk miet mo nyan peue ikheun nyan? Hu, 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 hua, hua, peue ikheun nyan? Kalau tabaca leubeh rinci adek, sebenarnya dia itu sedang mengatakan Allah. Huwa, huwa itu adalah Allah. Nyan bak gurée-gurée tanyoe nyang leubeh paih tadeungoe surah masalah nyan. Tanyoe pane pion-pion nyang keu meunurot nyoe ju. Ha, geuh nyan, asai hana igob, na tanyoe ka jeuet lagée nyan tong ju. Dah ya. Ka, tanyoe nyang tukang peuazan aneuk tanyoe, Dek. Kemudian lheueh nyan peue lom? Dak jeuet, Dek, tanyoe nyang tukang boh nan, mewadakkan nama kepada anak kita itu sendiri. Pajan nyang lagak taboh nan aneuk, Teungku? Ketika usia anak 7 hari setelah hari kelahirannya. Hari ke-8, inan keuh watée nyang pas setelah asar, inan keuh watée nyang pas taboh nan aneuk tanyoe. Sigohlom nyan kiban? Sigohlom nyan cukôp ôk aneuk ilée. Kon na, ya? Kalau daerah ulôn tuan di Labuan Haji, Bu, cukôp ôk aneuk miet nyan pasoe lam boh u muda. Geupasoe lam boh u muda. Inoe lam peue geupasoe? Lam boh u jih. Sama. Ai, sama. Na tom teubayang lam pikeran tanyoe, Dek, pakon lam boh u muda? Pakon hana lam kueh bolu? Pakon hana lam peue laén? Ternyata ini adalah tafaul. Pakon lam boh u muda? Karena boh u muda nyoe leupi. Leupi, sama lagée tanyoe siram perkuburan. Kon na tasiram kubu? Saqallahu tsarahu, barrallahu muzja'ahu, wa ja'al jannata mustaqarrahu wa maswahu, birahmatika ya arhamar rahimin. Tasiram kubu. Siram lé lom. Nyan siram kubu nyan keupeue? Peue tapeuleupi ureuëng lam kubu? Kon. Untuk tapeuleupi ureuëng lam kubu, han sép saboh ciriak. Moto peumadam culok keunan. Buka kran. Nyan baru leupi. Nyoe tafaul, di mana ie nyoe mampu dipeuleupi ureuëng nyang teungoh grah. Ya, ie nyoe mampu dipeuleupi ureuëng nyang teungoh seuuem. Ie leupi, ie, peue nan, ie nyan mampu dipeupuléh ureuëng nyang teungoh butuh kepada air. Maka tabaca nyan seolah-olah kita ingin dak jeuet ngon ie nyoe beulapang ureuëng di dalam nyan. Lagée nyan. Maka tanyoe, Dek, tajak siram. Bék lé, nyoe eunteuk bék salah peugah malon. Inoe na meude jak-jak bak kubu. Kadang hana, eunteuk ka salah peugah. Nah, na meude siram-siram kubu. Alhamdulillah sama, tanyoe meude sama. Sebab na sebahagian syedara tanyoe bang kakak hana ipatéh na nyan. Hana awak nyan siram kubu. Hana ipatéh na Mungkar Nangkir. Itanyoe inoe tapatéh na Mungkar Nangkir. Alhamdulillah sama tanyoe. Na sebagian syedara tanyoe hana patéh. Tanyoe lagée nyoe untông udeb ngon bang, lagée nyoe untông adék boh. Nyang patéh-patéh ju, nyang hana, hana ju. Bèk meudoa dawa. Adak tapakat tabri patéh lagée kheun tanyoe hai deungoe cit sama lagée pakat tanyoe beutapatéh lagée kheun jih hana patéh cit. Jadi kiban cit jih patéh-patéh, tanyoe hana-hana lagée nyan ju. Tanyoe tapatéh jih hana, ka hana. Tapi kalau pribadi lôn malam nyoe adék, nyoe bak pribadi lôn, leubeh untông ureuëng nyang patéh na Mungkar Nangkir dibandingkan nyang hana patéh. Pakon? Meunyoe tanyoe tayakin na pertanyaan Mungkar Nangkir, umpama, tapatéh na pertanyaan Mungkar Nangkir, maté tanyoe, peutamong tanyoe lam kubu, ternyata Mungkar Nangkir hana, hana masalah. Ka kan? Tapreh keu Mungkar Nangkir. Hana trok-trok, le tujoh hana jitrok, hana masalah pih. Tapi tanyoe nyang hana tapatéh, tameukreuh urat takue watée nyan tapeugah hana. Hana Mungkar Nangkir, hana, cit hana Mungkar Nangkir. Pane na Mungkar Nangkir? Nyang kon-kon dong, geuazeueb lé Allah idéh di akhirat sigoe, pane lam kubu. Oke, maté tanyoe. Umpama watée tamong tanyoe lam kubu, ternyata Mungkar Nangkir na, ho tanyoe. Man rabbuka, oi na malak na keuh. Kon cayée tanyoe, ah? Cayée tanyoe. Kon geuseu lé nyang geuseu op. Balik-balik. Ah, nyoe, nyoe, nyoe. Nyoe tanyoe, Dik. Bismillahirrahmanirrahim. Saqallahu tsarahu, barrallahu muzja'ahu, wa ja'al jannata mustaqarrahu wa maswahu birahmatika ya arhamar rahimin. Kalau agam, siram. Kalau inong, saqallaha tsaraha, barrallahu muzja'aha, wa ja'al jannata mustaqarraha wa maswaha birahmatika ya arhamar rahimin. Ha. Kamoe Teungku hana carông doa nyan, kiban Teungku? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Meuseulaweuet pih hana gét paih Teungku, kiban? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah pih hana gét roh Teungku, kiban? Bék lé jak. Cit hana reuncana jak. Bismillah dong. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ka jeuet. Tanyong lé awak inong tanyong, nyan sabe ayah, nyan carông lôn. Jeuet ikah, siram di ikah. Le tak rameune kah. Tanyoe dek lagée nyan cit Teungku-teungku. Nyoe ingat beugét dek, kebanyakan kita menyembunyikan kebodohan kita, menampakkan kepandaian kita, padahai tanyoe hanjeuet. Trok keunan ma, babah mek-mek lé peue dibaca hom. Ngena ya? Meuteuoh tanyoe jeuet doa, bék lagée nyan. Malaikat dideungoe, geudeungoe peue nyang tabaca. Ma meunyoe nyan meunyék-nyék tabaca, peue kheun lé malaikat? Ah, didabeue nyoe. Kon tapeuleueh peue nyang jeuet dong. Meunyoe carông bismillah, bismillah dong. Kita jangan meunyék-nyék udeb mo, jangan meunyék-nyék. Ya. Kan? Jadi, tacukôk ôk aneuk. Cukôk ôk aneuk pasoe lam boh u muda. Seolah-olah watée geupasoe lam boh u muda. Seubeutôi jih nyang cukôk ôk aneuk nyoe adék, tanyoe ayah. Tanyoe ayah. Cuman karena tanyoe ayah nyoe jaroe tanyoe gasa-gasa, lagée aspal. Enteuk nyoe ulée mantong leumiek takot teupulik lagée boh puték, maka diserahkanlah kepada seorang perempuan. Perempuan yang tukang cukôk. Lagée nyan, cok lé ureuëng inong, lé ureuëng inong enteuk kon geupasoe watée nyan ôk nyoe lam boh u muda. Seolah-olah niet até ureuëng inong watée nyan geukheun peue, "Ya Allah, ya Tuhanku, bagaimana leupi u muda nyoe, ya Allah, beulagée nyoe keu leupi ulée aneuk manyak nyoe, bék seuuem lagée ulée ayah hai." Ha, ayah hai, watée seuuem ulée ayah hai, salah ayah hai, icok keu. Trok tanggal hana ngon bayeue, han juleng nyoe. Jadi ka? Ha, cok, no. Dan tugas kita seorang ayah, ambil kelapa yang di mana di dalamnya itu terdapat rambut anak kita sendiri. Blah boh u, cok ôk aneuk tanyoe peusaho, kemudian cuci, adé bak keureutah koran, bak keureutah koran atau bak tisu, adé meunan tu pasoe lam plastik, mé bak tokoh meuh. Mé bak tokoh meuh. Trok keunan yue timang. Inoe nyang peubloe meuh Aceh peue Cina? Aceh, bang. Tulông bang timang siat bang. Peue nyoe? Ôk bang. Maka peue? Bang timang siat padit. Ploh lam plastik timang. Umpama kheun lé ureuëng peubloe meuh teuk, sabab nyoe dek ôk nyoe tatimang ngon céng meuh. Hana bisa ngon céng peubloe sampli. Hana mumet. Sabab céng peubloe meuh nyan jih ubit that dietong. Ubit that. Trok bak angén dikira lé awaknyan, dikira lé awaknyan. Trok bak angén. Timang 1 gram. Meunan 1 gram, kheun watée nyan bak ureuëng po céng. Kalau meuh murni bang 1 gram nyan padit. Kalau emas murni 1 gram itu berapa? Oh, kalau emas murni 1 gram itu 700.000 umpama. Am baru lakée balek ôk, cok péng 50 rubée umpama jih jok bak gobnyan terima kasih tanyoe, cok péng 700 rubée adék, peubeucah péng, kemudian tajok keu fakir miskin dan aneuk-aneuk yatim nyang na di gampông tanyoe. Keupeue? Ucapan rasa syukur kita kepada Allah karena Allah telah menyelamatkan anak kita lahir ke permukaan bumoe nyoe. Na tom tapeubuet lagée nyan? Mapat ka lahé, ka geuinan ju. Tinggai tong-tong padit boh ka. Nyan nyoe lagée nyoe kakak. Makai cukôp ôk aneuk nyoe bang, han jeuet, dak jeuet. Watée 7 hari setelah hari kelahirannya. Bék sampai umu 3 buleuen. Meunyoe umu 3 buleuen, ôk ka le tacukô, tatimang sikilo, mah han teulayak nyoe tu. Teuadé tanyoe inan. Geuh nyan jih, umu 7 uroe, cukô ju, mé, kemudian, oh, lôn teungku nyang na péng 200, teungku 200 rubée nyang na teungku, jok dua ilée. Singoh jok lom, lagée nyan. Itu ucapan terima kasih kita kepada Allah karena Allah telah menyelamatkan anak kita sendiri. Dah ya? Kemudian yang seterusnya apa? Taboh nan aneuk. Kita wadakkan nama itu kepada anak kita. Insya Allah ibu bapak dengan demikian syarat tanyoe untuk beumeuteumé aneuk nyang saleh watée aneuk mantong ubit sudah terlaksanakan adanya. Meunan rayeuk bacut, baru enteuk tajak intat aneuk tanyoe bak beuet. Tak bak beuet. Oh, meunyoe ka lagée nyoe tapeugah teungku hana cit saleh aneuk tanyoe kiban teungku. Setidaknya kita tidak menyesal di kemudian hari. Pakon? Karena cara-cara untuk mendapatkan anak yang saleh itu sudah kita lakukan adanya. Abang-abang tuan bandum ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Nyoe tanyoe malam nyoe nyang ka geujok aneuk lé Allah Taala sidroe dua berupa amanah nyang Allah titipkan bak geutanyoe. Tameulakée bak Allah dak jeuet aneuk geutanyoe nyoe ibu bapak beujeuet keu aneuk nyang saleh, beujeuet keu aneuk nyang salehah, aneuk nyang mampu dibantu tanyoe singoh bak saboh teumpat, di mana bak teumpat nyan adék abang kakak hana bantuan laén bak teumpat nyan seulaén daripada bantuan aneuk geutanyoe nyan. Amin. Amin ya rabbal alamin. Gurée, cuman nyoe keuh kadang mungkin nyang dapat lôn tuan sampaikan. Mudah-mudahan jeuet keu manfaat, jeuet keu faedah, kemudian jeuet keu iéleumé, terutama bagi pribadi lôn tuan sendiri, nyang keudua bagi ibu bapak, abang kakak nyang ka hadir keunoe. Meunyoe na silap lôn peugah haba ibu bapak, nyoe lôn lakée meuáh, beurayeuk that meuáh. Ka ibu bapak peumeuáh? Ha, tameudoa bi, na keu doa bèk. Doa bèk. Ha, tameudoa bi nyan tawoe ju. Ha, tapeugah kon halon tem trép inoe Bapak Ibu. Nyoe pati inoe. Oh. Sedekah pada malam ini dari masyarakat dan para tamu undangan berjumlah, alhamdulillah, 1.583.000. 1.583.000. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan orang yang memberikan sedekah malam ini nantinya bisa bersama Rasulullah di akhirat. Nyang hana jok, nyang hana jok idéh cit teungoh ngon Nabi. Kadang hana rezeki malam nyoe, na malam laén. Jadi, nyoe tameudoa biôh ibu bapak dan bandum dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shighara, wa li jaddina wa li jaddatina, wa li ustadzina wa li masyaikhina, wa li jiranina wa li sahibina, wa liman ahabba ilaina, wa liman asaa ilaina, wa li ikhwanina wa li akhawatina, wa li jami'il muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Taseulaweuet sama-sama lé Bapak keu Rasulullah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, wa ala ali sayyidina Muhammad wa sahbihi wa ummatil Islam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.